Atalumbiritsidwa Profesa Arthur Peter Mutharika, ntchito imene idatsala idali tsopano kusankha ma ministers osiyanasiyana amene akhale omwe athandizane nawo pa ntchito yoyendetsa dziko lino. Ndipo sipadatenge nthawi amene wa Profesa Arthur Peter Mutharika adasankha ndithu anthu angapo oyambirira amenenso adalumbiritsidwa koyambirira ngati nduna zoyendetsa nawo dziko lino. Koma chinthu chachilendo chimene chidachitika mu nthawi nchonena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika adatichitira introduce unduna wina umene anthu adafunsa mafunso kuti kodi unduna umenewu ntchito yake imakhala yotani. Ndipo unduna umene udali opereka mafunso mu nthawi udali unduna umene udapita kwa Alfred Gangata, mmodzi mwa achinyamata ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Ndipo anthu adawufotokozera undunawo kunena kuti umene unduna wa Zanzigo ndi umene ukudza pansi pa president, kunena kuti ofesi yake izikakhalanso mu ofesi ya president malingana ndi kuyankhula kwa amene wa Profesa Arthur Peter Mutharika. So unduna umenewo munalinso anthu ena amene adasankhidwa kuti athandizane nawo Alfred Gangata. Ndipo pambali pa Alfred Gangata padalinso anthu ena amene adasankhidwa kukhala nduna. Tidaona masiku ayambirira aja anthu amene adalumbiritsidwa ndi monga Joseph Mwanamvekha, George Chaponda, komanso amene ali Chief Secretary Justin Saidi ndi ena otero ochepa amene adalumbiritsidwa. Ndipo pakuti apa nthawi tidaonanso Profesa adatulutsa ndandanda wa nduna zina kufikira pomweno adatulutsa nduna zosiriza kufikiza kuti chiwerengero cha nduna chifikeno pa 28. So patadutsa nthawi tidaonanso kuchokera ku ofesi ya president wa dziko kudatuluka chikalata chimene chidaonesa kuti maunduna aja achitidwa reshuffle, kusinthidwa ndipo ena achotsedwa maunduna ena kupitisidwanso maunduna ena. Ndipo pambali pa nduna zonse zimene zidasinthidwazo padalinso unduna umodzi umene anthu adafunsana mafunso kuti kodi zikupereka chithunzithunzi chotani. Nkhani inatinena kuti yemwe adakhala nduna yoona za dziko, Minister of State Alfred Gangata, tidaona akuwasintha kuwachotsa kumeneko ku Ministry of State ndi kuwapita ku Ministry of Natural Resources kumeneno adasinthana konso ndi munthu. So padutsanso sabata ziwiri ngati ndisakulakwitsa ngati ndi zitatu chisankhireni amene wakukhala Minister of Natural Resources. So lero lomwe pa 30 January mchaka cha 2025 kwatulukanso chikalata china chimene chikuonesa kuti maudindo angapo ku ministry asinthanso. Ndipo tikuona kunena kuti muchikalata chimene chatuluka chimene wasayina ndi Chief Secretary to the Government Justin Saidi afotokoza kunena kuti padakali pano Minister of Youth, Sports and Culture ndi Alfred Gangata, ndipo omwe adali kumene kwamene nda Patricia Whiskers apitano ku unduna wa Natural Resources. Ndipo unduna wina umene wabwerapo padakali pano ndi kusankhidwa kwa Simon Itai amene alowa malo mwa George Partridge amene ndi unduna wa Industrialization, Commerce, Business, Trade and Tourism. Chabe kunena kuti kusintha kwa George Partridge kumene alowa malo mwake nda Simon Itai sikudapereka mafunso ochuluka chifukwa chonena kuti amene wa George Partridge padakali pano asankhidwa kukhala no Reserve Bank Governor malingana ndi chikalata chimenenso chatuluka sabata yangopitayi. Udindo wawo wakula ndithu padakali pano amene awatumizano kumene ku Reserve Bank of Malawi kumene akukakhala governor. Koma mafunso ndi nkhaba zimene anthu adali nazo ndi zimene ali nazo padakali pano ndi nkhani yofunsa kuti kodi Alfred Gangata zikuchitika motani. Chifukwa kukhala kwa Alfred Gangata ndiona kudapereka mafunso osiyanasiyana mbuyomo ena aponena kuti Alfred Gangata tikakamba nkhani za maphunziro si munthu onena kuti ndiophunzira ndithu, komano chabe kuti pandale ndiodziwika. Ena adafunsa zinthu zochuluka monga nkhani ya maphunziro monga takamba kale, komano tidaonabe Profesa akumusankha Alfred Gangata kukhala nduna. So posachedwa tidaona kuti akuwachotsa ku Ministry of State ndi kuwapititsa ku Ministry of Natural Resources kumene amene kuti azikaona nkhani zachilengedwe. Koma posachedwa apa tapezano kuti awatumizanso ku nduna woona za chinyamata, sports komanso zachikhalidwe kumene asinthana ndi Patricia Whiskers. So mafunso ndionena kuti kodi Alfred Gangata akusintha maundula in the sense that iwowa
akubweresa ma progress maundunamo ndena akuyenera kuti achite fix zinthu zingapo maunduna osiyana kuti tinene kuti kusintha kwawo kwa maunduna is a matter of failure, kuti mwina mwake kuunduna umene adaliko palibe chakupsya chimene chabwerapo, ndi m'malo mwake kusafuna kuwachititsa manyazi afunabe kuwasunga mu dzina la minister kuti akhalebe kuundunako kumano kumangowasintha maunduna. Anyway, ndizovuta kupereka chenicheni chikhuza nkhaniyi, komano ndizoti anthu ochuluka akuzifunsa mafunso kuti kodi zikukhala motani, kamba kunena kuti pa maunduna amene akumasinthidwa munthu amene sakusosa kapena kuti sakusowa pa nkhani ndi Alfred Kangata. Tikumonera kuwachosa kuunduna wina kupitisa kuunduna wina nguzawapitisanso kuunduna wina, ndebe anthu amafunsa kunena kuti kodi amene Alfred Kangata akumalandira ma positions ndi ganizo loti iwo m'malo omwe akumasiyidwa akumachitamo zakupsya, kapena iwo ndionera kuti pali zimene zikuwavuta. Ndino boma langoona kuti ngati chinthu chimodzi chobisa kapena kusafuna kuwayalusa azingowasungabe ku ministry komano kumangowasintha ma ministry kuti no akagwera ntchito ku ministry ina yake malo moti awachitise manyazi kungowachoseratu. So nkhani ndikunena kuti anthu akufotokoza kunena kuti okay, chabwino kusintha kwa anthu ena ako kumakhala kumveseseka, monga takamba kale a George Partridge amene padakali pano ndi governor, Reserve Bank governor, amene niso pano akhale akumasaina ndalama ya Malawi. Ngati mukukumbukira mbuyomu amasaina Daliso Kabambe, akachoka Daliso Kabambe kunabweranso wena, ndipo padakali pano kutsatira usogoleri ku pabwirano amene wa a George Partridge. So a George Partridge ndi amene akhale akusaina ndalama ya dziko lino komanso kuthandizira kuchita fix nkhani ya economy, makapa nkhani yona kuti forex ndi zina zotero zikupezeka mdziko lino la Malawi. Koma nkhani yathu centered pa Alfred Kangata, kuti Alfred Kangata chabwino tinganene kuti zimene chikuwachititsa kuti asinthe maudindo ndi chani, kuchoka ku udindo wina kupita ku udindo wina kupitanso ku udindo wina. Ndimafuna ndidadziwa kunena kuti inu mukungoyerekeza kapena mukuganiza kuti chifukwa chenicheni chimene chikuchititsa kuti Alfred Kangata akhale mmodzi mwa anthu amene akumasintha ma positions ndi chani. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva kudzera mu comment section maganizo anu, ndipo ndimafuna mutapereka chifukwa kuti kodi muli mbali iti, muli mbali imene ena akufotokoza kuti hayi zikuchitika chifukwa ndi kuti mwina iwoho kumaudindo akalewo kuli zakupsya ndi akufunikanso achite fix mbali ina, kapena inu muli mbali imene ena akunena kuti no akuluwa zikuwavuta andi kuwasinthako zili ngati akufuna kungoona kuti achita fiti pati, pamene achite fitipo ndi pamene akakamire. Ndi ena akumana kuti ngati nganizo lili limenelo mboma tusimumayesera kapena simotrainera oppositions, timapita ndi maganizo okhwima kale akupsya onena kuti ukabwerense akapena kuchita deliver malizasi abwino kukhaokha osati kupita pamalo ndi ganizo lokayesera. So ineyo through comment section monga ndakamba kale ndi kumene ndingadziwire komanso kumva ndemanga ndi maganizo anu pa nkhani imeneyi. Ena afotokoza kunena kuti zimenezi zikupereka chithunzithunzi chonena kuti pambali kunena kuti amene wa Alfred Kangata akusintha maudindo ndi zina zotero, koma pali chinthu chimodzi chimene chikulozera chimene mwina chithanso kupanga predict kapena kulotsera kunena kuti posachedwa titha kungoona kuti existence yawo sopano mu ma cabinet ministers yachokeratu, kamba kunena kuti adzakhala kuti palibe chenicheni chimene akubweresa ku unduna uliwonse, chifukwa kuti padakali pano zikuoneka ngati kuti akungowayesera kaye, ndipo pamene akhale kuti mwina ali fitipo ndi pamene akakamire. So timve maganizo anu kunena kuti kodi chimene chikuchititsa kuti Alfred Kangata apezeke kuti asinthidwa ulendo wina ali kwina, ulendo wina ali kwina, ulendo wina ali kwina, kodi ndi nkhani yonena kuti akuchita zakupsya kapena kulephera ndi kumene kukupangisa kusinthidwa ma positions. Through comment section monga ndakamba kale mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.